Si rechinas o aprietas tus dientes durante la noche, ¿te interesa esta información? Primero tomamos una impresión de tus dientes con un material que se llama alginato. Después vaciamos yeso al molde para obtener un modelo exacto de tu dentadura. Colocamos el modelo en este aparato llamado vacuum, donde se calienta el plástico para tu guarda y lo bajamos al alto vacío. Lo recortamos para poder sacarlo del molde. Lo pulimos, le quitamos los excedentes, lo lavamos y listo. Tenemos tu guarda para tratar el bruxismo. Sígueme para saber más de bruxismo y todo sobre tu salud dental. Y si te ha gustado este video, pues regálame tu like.